Эрзянь кель, Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, кемзисемгеце урокось. Ярсамо ды симема. Невтемга. Цёрась ярсы. Яр-сы. Цёрась ярсы. The man is eating. Цёрась сими. Си-ми. Цёрась сими. The man is drinking. Авась ярсы. Авась ярсы. Авась ярсы. The woman is eating. Авась сими. Авась сими. Авась сими. The woman is drinking. Авась ды тейтертне симить ловцодо. Лов-цо-до. The woman and girl are drinking milk. Цёрась сими ведте. Вед-те. Цёрась сими ведте. The man is drinking water. Тейтересь сими ловцодо. Лов-цо-до. Тейтересь сими ловцодо. The girl is drinking milk. Авась сими ловцодо. Авась сими ловцодо. Авась сими ловцодо. The woman is drinking milk. Цёрынесь ярсы кшиде. Цёрынесь ярсы кшиде. The boy is eating bread. Алашась ярсы пурькадо. Алашась ярсы пурькадо. The horse is eating a carrot. Цёрынесь ярсы кшиде, а тейтернесь сими ловцодо. Ловцодо. The boy is eating bread and the girl is drinking milk. Пиже умарть ды якстере умарть. Пиже умарть ды якстере умарть. Green apples and red apples. Якстере помидорт. Якстере помидорт. Якстере помидорт. Red tomatoes. Ожо сыр. Ожо сыр. Ожо сыр. Yellow cheese. Якстере кстыйть. Якстере кстыйть. Red strawberries. Кшись юдмосо. Кшись юдмосо. Bread in bags. Умартне паргосот. Умартне паргосот. Apples in boxes. Помидортнэ кептерьсэ. Помидортнэ кептерьсэ. Tomatoes in a basket. Кстыйтне ярсамопельть. Кстыйтне ярсамопельть. Strawberries are food. Кшись ярсамопель. Кшись ярсамопель. Bread is food. Моцькатне аволь ярсамопельть. Моцькатне аволь ярсамопельть. Balls are not food. Столь ярсамопель марто. Ярсамопель марто. Столь ярсамопель марто. A table with food. Столь ярсамопельтеме. Ярсамопельтеме. A table with no food. Вакан ярсамопель марто. Вакан ярсамопель марто. A plate with food. Вакан ярсамопельтеме. Вакан ярсамопельтеме. A plate with no food. Вастомазон!